СпартӀиссар МахӀачкъала. Студиялуву микрофондалу чӀябуранна Сапижат Умарова. Режиссёрнал пультӀрай чӀябур Светлана Сайдусенова. Буслай бурцӀусса хавар ду, цал кутӀанну мива бумуния. Дагъусттан Республикалул Бакчинал къуллугъру чӀумуни биттур булалисса Владимир Васильевлул барчча бунни 450-рил къуллугърал зузалт цалва пишалул байрамдалущал. МахӀачкъалалув тӀайла дурккунни Аьрсатнал Федерациялул Президентнал бучӀаурттан хастурсса республикалул совещание. Республика гьатӀрухъанайтӀур цӀусса шинал байрамдалийни. Декабрдал 24-най МахӀачкъалалув тӀитӀинтӀиссар яла хъунмур ёлка. Дуниялул хавар ду. Уттиваннай ва цеминнай гьарта гьарзану бусанну. ХӀагъина паччалугърал 450-ручла чӀисса къуллугърал зузалтрал кьиникьанахъиссар ва къуллугъсса байрам тӀайла дарцӀунну дур му къуллугъ сакин бувну 65-рил юбилейращал. Дагъусттан Республикалул Бакчинал къуллугъ чӀумуни биттур булалисса Владимир Васильевлул барчча бунни 450-рил союзрал зузалт цалва пишалул байрамдалущал. Паччалугърал тарихрал гьарицагу этапрай зул къуллугърал хъуннасса хъарцайннал ласлай диркӀсар билатрал цашиву, Конституция дуруччавриву. Микку какканду лайб юксар караматсса веричуйшиву ва буттал улклухсса дазу дакъасса ччаву. ХӀакъину жува хӀурмат каккан бан аркинссар билат дуруччаврил терроризмалущал талатиминнал ва кьатӀаллил гьачӀаврай билат дуруччавриву хьхьичӀ хуттай бавцӀусса къуллугърал зузалтрал. Хаснува тамгъясса махъру лайкь бувссар ва байрамдалул кьини му къуллугърал ветерантурал. Жагьилсса зузалтран цала даву лахьхьиннал бувсса кумагран багьа бакъассар. ДакӀ дарцӀунура ва къуллугърал зузалал цала даврил буржру ванайти хунмайгу дакӀнихтуну, инсаннал ихтиярдал ва тархъаншиврул хӀурмат буну биттур булланссар тӀий. ЦӀахсса цӀуллушиву, буллухшиву, чӀярусса хъиншивуртту зул кулпатирттан ва маччагъаннан тӀий чӀятӀиур республикалул Бакчи цала барчча бавриву. МахӀачкъалалув тӀайла дурккунни Аьрсатнал Федерациялул Президентнал бучӀаурттан хастурсса республикалул совещание. Микку гьуртту хьунни Дагъусттаннал Бакчинал буржла биттур булалисса Владимир Васильев, Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал председатель Хизри Шихсаидов ва Аьрсатнал Федерациялул бучӀаурттал комиссиялул председательнал заместитель Николай Булаев. ДакӀнин бутан бучӀаурттал кампания дайдирхьуссар чӀурду булун 90-лул хьхьичӀ. Мартрал 18-най агьалинал чӀурду булаврину увчӀинтӀиссар паччалугърал Бакчи. Владимир Васильевлул чӀурчӀавдунни Аьрсатнал Президентнал бучӀавурттай уттигъанну республикалий щурущи дурсса технологияртту ишладантӀишиври. ЦӀанажулва хьхьичӀ бавцӀусса ца яла агьамбур масъаладанду хъанахъиссар Дагъусттаннай политикалул ва маяшатрал цалий дарцӀусса тагьар я даву, увкунни республикалул Бакчинал. Николай Булаевлулгу чӀурчӀавдунни чӀурду булавуртту иртӀусса гьарицагу инсаннан ашкарасса дикӀаншиврул щалладуллай бушиври цӀусса технологияртту. Дагъусттаннал бучӀавурттал комиссиялул кайлувчи МахӀаммад Дибировлул бусаврин бувну, цӀанасса чӀумал биттур бай органнал ва муниципал властрал кумаграйну избирательный участокру техникалул щаллу дуллай бур. Мунал чӀурчӀавдунни избиркомрал мурадну хъанахъишиври бучӀавуртту тӀайлану цукунчӀавсса кьанун ва низамлиян къадурну тӀайла дуккаву. Совещаниял ялагу гьуртту хьунни Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал ва Бакчиннал администрациялул кайлувчи Владимир Иманов, Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председательнал цалчинма заместительнал буржру биттур буллалисса Рамазан Алиев, биттур бай властрал органнал кайлувчитал, муниципал сакиншиннардал бакчитал ва федерал органнал подразделениярттал вакилтал. Дагъусттаннал парламентрал спикернал кайлувшиннаралу тӀайла дувккунни Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал 14-чинсса гьашинусса шинал махъва махъсса сессия. Микку гьуртту хьунни депутаттал, хӀукуматрал шариктал ва министерствардал ва ведомствардал вакилтал. Сессиялий гьаз бунни 24-най ливчусса масъаларту. Аьдатравун багьсакуццуй сессия байбивхьунни региондалул хьхьичӀ бавцӀусса яла агьамми масъаларту халбегьлайисса разминкалийну. Кьинилул агьамбур масъалану ккалли хъанайбур 2018-ку шиналсса ва 2019-ку шиннардийсса республикалул бюджетрал закондалул проект кӀилчинмур дуккаврину кьамул даву. Шихсаидовлул чӀурчӀавдунни циняхпагу парламентрал комитетру чалишну гьуртту хъанайбивкӀшиври бюджет сакин баврил давривух. Му масъалалул гьакъира ихтилат бунни Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал бюджетрал, налукӀирттал ва харжлугърал комитетрал председатель Сайфуллагь Исакьовлул. Мунал бувсунни му закондалул проект цалчин дурккунай шиннай тамансса даханаширтту хьушиву. Му закондалул проект кӀилчин дуккаврилсса вавну хъанахъиссар республикалул бюджетрай вунсса дучӀия гьарзашаву. Мукунна хъунхьунтӀиссар налог иртайнусса ва налог иртайну дакъасса дучӀиягу. Му закондалул проект цалчин дуркун кьамулдуллалийни республикалул бюджетрай вун дучӀан каккандурну диркхьурча 150 миллион къуруш арцул, даханашинна аьрдуллавсун мах бюджетрай вун дучӀан каккандурну дур 1 миллиард ва 292 миллион къуруш арцул. Исай кьавлул чӀурчӀав дунни авну бюджетрай вунсса дучӀия ккалли хъанайдушиву 100 миллиард ва 650 миллион къуруш арцул. Мива лагеймур 99 миллиард ва 186 миллион къуруш арцул. Депутатурал кӀилчин дуркун кьамулдунни республикалул Конституциял вун даханашинна расаврил закондалул проект, аршарал арарду цилкӀантӀурдай дутаврин хас бувсса масъалартайн хасдурсса закондалул проект, республикалул хъусну хъанахъисса дахлахъисса аршарайнсса багьрай цалий бацӀан буврил закондалул проект ва мукунма цаймигу. Дагъусттаннал хъаннил союз Арасатнал хъаннил союзрал гьурттушинна аращал Арасатнал президент увчӀавурттаву цала кандидатура дирхьусса Владимир Путиндал чӀарав бацӀаву дувантӀий бур. Жу Дагъусттаннал хъами цинав ца хьуну кӀицӀбуллай буру, Арасатнал президент Путин икӀан аркиншиву. Дагъусттанлувтуран Путин ххирассар, мунал ватандалрухсса чӀаврихлу, Арасат тӀутӀайх бичин бувринсса гъирарах, агьалинал чӀарав ацӀаврихлу. Дагъусттаннал захӀматсашиннарди Путин жул чӀарав авцӀун уссия. Ми гьантрай Путин жул агьалиннан ваца ца мачча чувкуна ххирахьуссар. Дагъусттаннал хъами Путиннул чӀарав мудангу бикӀантӀиссар. Мунал патриотизм тӀисса мукъуву агьамсса мягӀна дирхьуссар. Путиннул жула дакӀурдиву цӀакь турссар буттал улклухсса, гӀадатирттахсса, культуралухсса, миллатрахсса ччав, тӀий бур Дагъусттаннал хъаннил гӀувчавриву. Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал бакӀчинал буржрай чӀумуйна биттур буллалийссавдусса Мутамидовлул бувчӀин бунни Арасатнал президент Владимир Путиннул Дагъусттаннан Арасатнал Федерациялул президентнал резерврал фондрава 2012-ку шинал 5 миллиардрай ххишаласса къуруш арцул личӀи дувансса хӀукму чулухунмай цала пикри. Каккандурсса арцул региондалул бюджетран хъунмалсса кумак бантӀиссар, куну ххи бунни ХӀамидовлул. Ва шинал республикалул бюджетрай вун налогирдай дакъасса газрал сетирдайсса дукӀлакисса арцу ччансса шаврин бувну диял хъанай дакъар 4 миллиардрай ливчусса къуруш арцул. Мунин бувну захӀматшиву хьун бюхъайсса инсантуран декабрь зурухсса харжру булавриву, медициналул страхованиялул инсантал шаллу бавриву. Дагъусттан Республикалул бакӀчинал буржру чӀумуйна биттур буллалийсса Владимир Васильевлул мукунсса тавакъкъуьращал лавксия Арасатнал президентначӀан ва мунал цала чулуха 5 миллиардрай ливчусса къуруш арцул Дагъусттаннан личӀи дурссар, куну кӀицӀ бунни Абдусамад ХӀамидовлул. ЛичӀин Абдусамад ХӀамидов авцӀунни инсантуран харжру булаврил масъалалий. Цавай бюджетниктуран булунтӀиссар харж шаллуну, вайминнан аванс хӀисаврай дурунтӀиссар арцу. Декабрь къуртал хьуннин дурун бюхъабюхъусса арцу шаллуну дурунтӀиссар январь зуруй. Арасатнал президентнал чулухасса кумак хъабивкӀссания ва шинал ахирдани декабрь зуруй стипендиярду, гӀурчӀал пособиярду, уквасса дарурттал дукайлул шаллу буван хъабюхъантӀиссия, куну ххи бунни ХӀамидовлул. «Цасса Арасат» партиялул каккандурсса «Мюрши шагьрурдал театр тӀутӀисса» проектрайн бувну Дагъусттаннал мукьва миллатирттал театрдан арцуйнусса кумак бувну бур. Му программалу вун бувххун бур даргиял, лазгиял, табасараннал ва азербайжаннал театрду. Дагъусттаннал театрдал чӀарав бацӀан гьашину федерал бюджетрава личӀи дурну дур 50 миллион къуруш арцул ва миннул ялун 2 миллион къуруш арцул республикалул бюджетравагу личӀи дурну дур. ЦӀунтӀиял райондалий хъатри чурчусса агьалиннан кумагрансса арцу ита дакьинтӀий дур. Му хӀукмулий къулбасдунни Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председатель Абдусамад ХӀамидовлул. Кумак бантӀий бур 261 инсанна, яни 160-кул патран. ДакӀнин бутан 2016-ку шинал августрал 29-ни ЦӀунтӀиял райондалул Макок шарвала цӀух цӀулар чӀуну, инсантурал хъатригу чурчуну, хъусли ва цичӀар хассал дан хъабюхъуну ливчӀуссия. МахӀачкъалал ЗАГСрал управлениялул тӀайла бувккунни 605-рил юбилейран хас бувсса мажлис. МахӀачкъалал администрациялул аппаратрал кайла вичинал заместитель Сергей Горюновлул, цинявппагу ЗАГСрал зузалт байрандалущал барччаг бувну миннан тапшур дунни хъун шагьаррул мэрнал цӀанихсса сятур ва хӀурматрал грамотар ду. Мажлисран бувкӀунбай 85-куннашал кув талигьрай аьрму-бутла тӀисса ХӀасан ва Светлана Аллахвердиевхъул. Мукул патрангу тапшур дунни дакӀнийла чӀансса бахшиш. Вашнинал ахирда нийнин 53-кьунайкӀа Дагъусттаннал итинсса оьр чӀурубизан тӀиссар тӀусса къат равун. Дагъусттаннай къатрила сунсса сияхӀрай буссар нинуппу бакъасса 800-ннивун бувххусса оьр чӀуру. Миннавасса 53-кьунайкӀа бизан тӀиссар тӀусса къат равун. Вашнинал ми давуртту шаллудан республикалул бюджетрава итадаркьуссар 55 миллион къуруш арцул. 875 миллион къуруш арцул субсидияртту хӀисаврай ларсуссар федерал бюджетравагу. Дагъусттаннал хъун шагьру цӀусса шинал байран хьунадакьин хӀадурхъанай бур. ЦӀусса шинал каникулай МахӀачкъалалив тӀайла дуккан тӀиссар байрандалун хас турсса цаппарасса шадлугъру. МахӀачкъалал мэриянал пресс-къуллугърал бусаврин бувну, Лениннул цӀанийсса майданни декабрдалал 25-нни тӀитӀин тӀиссар ёлка. Миккура дикӀан тӀиссар цӀусса шинал ярмарка ва ххюнтӀукӀуртту, чай, нацӀушивуртту, дахлахъисса мюрщи тучанну тӀитӀин тӀиссар. Паркру, скверду, майданну ва кӀичӀуртту чӀурубан тӀий бур личӀи-личӀисса, цӀай-цӀайтӀисса лампардал. Букуннасса шадлугъру сакиндан тӀий дур МахӀачкъалал шаннагу районнал кайла вичитурал цалва-цалва районнан багьлайисса кӀантӀурдайгу. Жу буссарду цӀусса хаварду, жу буссарду цӀусса.